Lu. Anjim. Mati lu, Man. Sebom, Man. Mati sebom lu. Anjrot. Mana ya ini ya, gimana ini ya? Au. Lanjut apa kagak ini, Man? Lu udah mati. Ayo lu jalan. Nah itu udah tuh. Nih gua udah nih jalan ini nih. Lu sekarang. Gua makan. Het, siapa sih ini nelpon ah? Balak. Emang Udah lu. udah. Lu gua makan. Lu kemana lu? Halo. Halo. Halo, pergi. Lu di mana? Lu di mana? Nah, ini gue di markas. Ada Robin. Gue di markas. Ada Robin. Ini ada ini samping gua. Masih emang? Ada samping gua nih, ngapa emang? Mau kemana lu? Gua yakin mau beli. Mengapa ke awal mulanya? Jadi begini si Robin, katanya orang mah hargain gue kayak tadi gua telepon kagak diangkat, kagak dibales WA gua. Pas gua, anu, lu lagi bermain catur di sini, katanya ada loker. Pas gua nanya kagak dijawab telepon gua, WA kagak dibalas. Udah. Sabar, sabar. Udah. Itu kita bisa bicara itu. Ntar pelan-pelan. Jangan gitu. Emosi mah, kalau lu ngadain emosi mah kagak bakalan ada habisnya, Ki. Astagfirullahaladzim. Pada ngapain pada berantakan begini nih? Ini tak bocah itu tuh, si bang gara-gara kerja doang. Pada berantem ini, pada dihancur-hancurin ini properti. Emang lu belum pada kerja emang? Belum gua. Sama, gua belum pada kerja. Emang pada zaman sekarang susah nyari kerja. Kalau nggak punya orang Dharma lu. Sekarang mah gini aja. Sama gue ini nganggur nih. Lu kan sama semua pada nganggur kan? Ini bikin channel aja. Daripada nggak ngapa-ngapain, channel YouTube. Ya daripada lu begini, kayak berangke begini. Mau itu kan. Gua setuju tuh, Tak. Gua setuju, Tak. Mati, setuju. Gua setuju tuh, Tak. Namanya apa? Namanya? Dengan nama Channelnya ini ya nah, eta Slow TV. Jangan ke Sleo TV, mendingan tomat nyungsep. Dan nama channel besok aja diomongin, kumpul lagi kayak begini. Emang channel mah gampang ntar, diitin mah. Tuh, ajan udah tuh. Tuh tadi siapa yang berantem tuh? Udah maafan lagi. Nggak pantas gitu mah. Gua. Udah yuk, bubar bubar bubar. Maafan dulu. Maafin gua tuh. Ki, ngapain Ki? Maafin ya. Dah maafin lah. Maafin. Kan enak kalau gitu tuh. Masa sama temen, Duitnya gua balikin ntar. Berantem, pisan dah. Tenang aja. Kita udah maghrib ah. Lu nggak mau berusaha nyari kerja apa?